Yettheggi wegraw aɣerfan n ugerzu n Tizi Wezzu, neɣ l'APW n Tizi Wezzu, akken ad yexdem anejmuɛ beddemma, une session extraordinaire, ass n 18 n waggur n unbir ideg i nella, akken ad sqerdcen wufrinen n l'APW neɣ les élus tamsalt n tmaziɣt, anda ar taggara ad ṭelben akken ad tuɣal s tutlayt tunṣibt neɣ officielle. Ayagi d ayen i d-iffɣen s wudem unṣib deg ugraw aɣerfan, mbeɛd anejmuɛ i d-yellan gar uselway n l'APW akk d wid t-ittɛawanen ass n lḥedd 10 unbir. Anejmuɛ ara d-yilin ass n letnin 18 unbir ad isel i kra n wid teɛna temsalt, am umaray amatu n le HCA, anemhal deg yidles n lwilaya n Tizi Wezzu, akked wid yettmettilen iselmaden n tmaziɣt akked imyura s tutlayt-agi. D acu kan, mazal ur d-iban ara amek ara d-yili ṛṛay-akini, d wanta tama iɣur ara tessiweḍ l'APW akken ad tuɣal tmaziɣt d tutlayt tunṣibt. Ad d-nesmekti kan, tamsalt n tmaziɣt tuɣal di tsertit s waṭas tineggura-agi, imi aṭas n wid yessawalen akken ad tt-rren d tutlayt tunṣibt deg tmendawt n Lezzayer i d-iteddun. Ussan-agi kan iɛeddan, amaray amatu n le HCA yessawel akken ad rren aselmed n tmaziɣt obligatoire neɣ bessif deg iɣerbazen anda llan iselmaden-is. Akken diɣen tella i internet yiwet la pétition anda yella ustenyi akken ad tuɣal tmaziɣt tutlayt tunṣibt i tmendawt n Lezzayer. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.